una fogata. Ah, Teach, traes puesto tu sombrero de vaquero. Seguro vas a jugar a los vaqueros con Peter y Mary. Ah, no vas a jugar a los vaqueros con Peter y Mary. Ellos van a ir al partido de fútbol con papá. Y tu mamá irá de compras. Así que no puedes jugar con ella. Ah, ya veo. Tu abuelo vendrá. Y siempre juegas a los vaqueros con tu abuelo. ¿Te gusta que venga tu abuelo de visita, no es así, Teach? ¿De verdad te gusta que venga tu abuelo? ¿Qué está diciendo tu mamá? Puso la sopa para el almuerzo y no quiere que la quemes como la vez pasada. Y quiere que ustedes dos se porten bien mientras ella está afuera. Claro que se portarán bien. Y claro que no quemarán la sopa. El abuelo dice que jugará más tarde a los vaqueros, Teach. Prometió a papá que primero limpiaría el jardín. Pero no te importa esperar, ¿verdad, Teach? Porque tu abuelo quiere que le ayudes en el jardín. Al abuelo le gusta que lo ayudes, ¿no es así, Teach? No como Peter y Mary. Y dejará que lleves la carretilla mientras recorta la orilla. Esto va a ser divertido, Teach. ¿Ves? Te dije que iba a ser divertido. El abuelo piensa que eres un buen ayudante pequeño, Teach. Y dice que cuando la carretilla esté llena, la puedes vaciar al fondo del jardín. Eso es. Recoge esas ramas cortadas. Es fácil recoger las ramas cortadas, ¿no es así, Teach? Es fácil ponerlas en la carretilla también. Y estás haciendo un buen trabajo. Apuesto que Peter y Mary no podrían hacerlo mejor. Bueno, la carretilla parece llena, Teach. De hecho, está muy llena. Creí que estaba llena. Ahí vas. Vacíala, Teach. Hay una pendiente en esta parte del jardín, ¿no es así, Teach? Es mejor que tengas cuidado. Teach, es mejor que la sueltes. Teach, dije que es mejor que la dejes ir. Bueno, ese es tan buen lugar como cualquiera para vaciar la carretilla. Y no fue difícil. De verdad estás ayudando al abuelo, Teach. Y tampoco es muy difícil recoger esas ramas muertas. Después de todo, no es muy difícil. Y el abuelo sabe que eres muy bueno para llevar la carretilla. Pero ¿quieres saber si no te importaría que te ayudara esta vez?
Claro que no te importa que el abuelo te ayude. Dile que no es muy difícil, mientras que tenga cuidado con la pendiente. Eso es. Bien hecho. Teach te dijo que no era difícil. ¿Qué dices, Teach? ¿Todo ese trabajo te dio hambre? Y el abuelo también tiene hambre. Bueno, terminaron su trabajo en el jardín. Creo que deberían de ir a almorzar. ¿No dijo algo tu mamá sobre la sopa? Estoy seguro que dijo algo sobre la sopa. Ah, sí, algo sobre no dejarla quemar. Creo que ya se quemó, Teach. De hecho, está quemada. Bueno, parece que tú y el abuelo se quedaron sin comer. ¿Qué dices? ¿Hay salchichas en el refrigerador? ¡Claro! Puedes freír las salchichas para almorzar. ¡Qué buena idea! A ti y al abuelo les encantan las salchichas. Pero espera, necesitarás tu sombrero de vaquero, Teach, porque el abuelo tuvo una idea mejor. El abuelo prometió que iba a jugar a los vaqueros contigo, Teach. Ahora son como verdaderos vaqueros. Mira esa fogata. Y esas salchichas saben bien. Fue fácil cocinar las salchichas, ¿no es así, Teach? Pero mira, ahí viene mamá. Es una lástima que se hayan comido todas las salchichas. Se suponía que iban a ser para la cena. Creo que ahora mamá mandará a papá a comprar pescado y papas para la cena. Mientras tanto, espera que a ustedes los vaqueros les guste asar malvaviscos. Porque a ella le gustan. Es fácil hacer malvaviscos, ¿no es así, Teach? Claro que sí. De verdad es fácil. Es tan fácil como caerse de un tronco.